Akka-agi s lemɣawla kan, tamezwarut ad d-tili temlilit azekka ɣef 3 n tmeddit deg unnar umenzu n Nuvember. D timlilit yettekkin deg wass wis tlata n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1. Ad tili d timlilit tis 99 ara d-yilin gar la JSK akked CRB. Donc, d timlilit tis tlata i la JSK, i ixedmen deux matchs nuls timliliyin iɛeddan contre Bordj Bou Arreridj d Lmuludya Wehran di Wehran. Ma d CRB, d timlilit-ines tamezwarut i tilɣuɣa, axaṭer tettwaṭṭef ar temliliyin i texdem di la Ligue des Champions africains, i terbeḥ ama dagi deg unnar 5 juillet, ama di Maṣer, anda i d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen ɣer ulac, rebɛa yiswiyen. Donc l'attaque teǧhed, u tesɛa la défense diɣen teǧhed. C'est un élément ilaq yiwen ad t-iger di leḥsban. Ad uɣaleɣ kan ɣer wawal i d-wwin am Franck Dumas, am Yusef Bouzidi. Donc, i sin bɣan ad rebḥen, bien sûr, c'est normal. Ma yella d Franck Dumas, yenna-yak nekkni, nous sommes des champions en titre, donc c'est une équipe à battre. Qelbent akk trebbuyaɛ bac ad rebḥent. Ma d, u yenna-d belli nekkni ad nruḥ bac ad d-ruḥen bac pour réussir un bon match dagini di Tizi Uzzu. Akka i t-id-yenna, pour la réussite du match de Tizi Uzzu. La réussite, meɛna-s ad rebḥen. Ma d Yusef Bouzidi, yenna-d belli ad yexdem akk ayen yesɛa deg ufus-is bac tlata tneqqiḍin n rrbeḥ n temlilit akkenni ad qqiment dagi di Tizi Uzzu. Ayen yessefraḥen, akka i wen-t-id-nniɣ di l'article i d-ssufɣeɣ di toutizi.com, ayen yessefraḥen d akken Bouzidi wwin-as-id une dérogation, neɣ ttesriḥ beddemma, une dérogation, bac ad yexdem d asleɣmay i le banc de touche normal. Donc, fkan-as-id bac ad yili sur la main courante, akken s-qqaren. Donc, ayagi yeffeɣ-d s wudem unṣib di la JSK. Donc, neḍmeɛ mi ara yili akkenni sur la main courante, ncallah ad yenǧeḥ, il va réussir le match-ines. Voilà, d acu nniḍen ara d-nernu, ad d-nernu kan belli tarbaɛt n CRB tewweḍ-d tameddit-akini ar lwilaya n Tizi Uzzu, terra ɣer yiwen usensi neɣ l'hôtel umi qqaren Les Deux Palmiers di Draɛ Ben Xedda, dinna i regroupin, ruḥen par bus, bien sûr, le bus n CRB, Lezzayer d Tizi Uzzu ur tebɛid ara s waṭas, 100 kilomètres, donc l'autoroute yeshel ad d-awḍen s lɛejlan. Donc, ma newwi-d tura ɣef temliliyin i d-yellan uqbel gar la JSK akked CRB, nniɣ-awen d timlilit tis 99 di tilɣuɣa, llant temliliyin nniḍen, la Coupe d'Algérie, et cetera. Mais timliliyin akini, terbeḥ 37 deg-sent la JSK, u texṣer 38. Lweqt ideg nettat akked CRB xedment 23 les matchs nuls. La JSK tewwi-d 101 n yiswiyen neɣ les buts, i lweqt ideg tencaissi neɣ tewwi-as-id CRB 103. Donc akka yettbin belli CRB teɣleb JSK, mais mačči s waṭas. Azekka tezmer ma tewwi-d deux buts en plus la JSK, neɣ deux neɣ trois buts, tezmer ad teɣleb neɣ ad mɛadalent. Azekka zemrent ad mɛadalent kif kif. Donc voilà. Ad nini kan timlilit taneggarut gar CRB JSK tella-d deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer, texṣer JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Lweqt ideg dakini ilindi Tella-d yiwet n temlilit ikecmen deg umezruy n football, imi texṣer JSK 3 yiswiyen ɣer ulac, u tebɛ-it-id yiwen ccwal, imi llan kra n les supporters, ma s nsemmi les supporters, hudden lgeryaj, envahissement de terrain, fumigène, umbeɛd tettwaxeṭṭa la JSK, akken teẓram, rebɛa temliliyin à huis clos, gar-asent snat berra n Tizi Uzzu, tleɛb-itent di Lezzayer tamaneɣt, snat dakini di Tizi Uzzu. Deg yimir kecmen akkit yimdanen i huis clos, aql-aɣ tura mačči ḥaca kan wid yetturaren, ula d leɛbad tura ttɣiman à huis clos deg yexxamen, yeffeɣ-d lvirus coronavirus, coronavirus i ikecmen akk imdanen, twalam, yexṣer ula d le football, yexṣer lleɛb, voilà, d takini kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. D wikini i d isallen essentiels i fi nezmer ad d-nawi akkagi. Balak kan ad d-nini les matchs en retard i tesɛa ama d Lmuludiya, ama d Lmuludiya akked CRB. Ad d-tili, les matchs en retard ad ten-leɛben ass n 15 waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ad ten-id-ssaliɣ dakini. Normalement, ass n 15 ara d-yili, voilà. CRB ad terzu ɣer Ɛin Mlila, anda ad turar ɣef 5 n tmeddit, dɣa ɣef 3 n tmeddit, dinna deg unnar n Ɛin Mlila, nettat akked Ɛin Mlila. Ma d Lmuludiya n Lezzayer, ad d-truḥ ɣur-s l'Olympique de Médéa ar 5 juillet, ass n 15 décembre, voilà, le 15 décembre, d wiki d les matchs en retard. Mazal CRB ad tesɛu un match en retard akked la JSMS Skikda. Voilà, donc, voilà, grosso modo, d acu yellan i nezmer ad t-id-nawi ass-akini ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Balak kan ad d-nawi ɣef le programme uzekka. Le programme uzekka, akka d-tettwalim dakini. Ad ilint acḥal n temliliyin? Snat, sebɛa temliliyin, ma ur ɣliṭeɣ ara. Skikda ad d-truḥ ɣur-s Burǧ Buɛrariǧ, Belɛebbas ad d-truḥ ɣur-s Sṭif, Ɣlizan ad d-truḥ ɣur-s La Ṣawra, Lmuludiya n Wehran ad d-terzu ɣer Lemdeyya, Ɛin Mlila ad d-terzu ɣer Nnad, CRB ad d-truḥ ar dak ar JSK, ma d Lmuludiya n Lezzayer ad terzu ɣer le PAC, le PAC waqila ad turar di Dar Lbayḍa, deg unnar n Dar Lbayḍa. Dinna waqila i tdomicilié i taggara timliliyin-ines. Ma d ass n ssebt ad ilint tlata temliliyin, NC Magra, l'US Biskra, CS Constantine, l'ASO Chlef, le WOT de Tlemcen akk d l'USM Alger. I tikkelt tamezwarut deg mi tebda tilɣuɣa, tous les matchs, timliliyin merra ad tent-uraren akken ma llant. Donc, lweqt-agi niqal teẓram, bdant les compétitions africaines, ayakini i d-yeǧǧan les matchs de retard. D acu, ur nettɛeṭṭil ara nekcem diɣenni i les matchs de retard, même la JSK, imi tetteddu-d la Coupe d'Afrique, la Coupe de la CAF, la JSK ad terzu ar Niger, anda ara turar nettat akk d l'Union Club, waqila, yak i s-qqaren, de la gendarmerie du Niger. Nettmenni la JSK, bien sûr, ad taf iman-is deg wayakini. Voilà, d wakini i kan i d-ḥawceɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara, balak ad nexdem cwiya micro ouvert, ma d-issiwel yiwen syin akkagi, xaṭer sɛiɣ yiwen ccɣel ilaq ad t-xedmeɣ, donc je serai obligé ad ḥebseɣ. D acu, ad ǧǧeɣ balak ad d-issiwel yiwen neɣ sin deg-wen, ma tebɣam ad d-ikim, bac ad nwalit Ad nẓer amek i tettwalim timlilit-akini uzekka. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Akka, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil kan azekka. Ass-akini ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ, ḥaca les pronostics, ma terbeḥ la JSK neɣ xaṭi. Kul yiwen amek yettwali, nekkini ḍemɛeɣ ad terbeḥ, nniɣ-as balak ad terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, neɣ tlata yiswiyen ɣer yiwen. D ayen i ttmenniɣ, ncallah, ncallah ad d-teffeɣ akkagi. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet azekka pendant le match, yezmer lḥal ad d-nawi ma llan kra isallen. Umbeɛd, imi ara ifak le match diɣenni, ad nexdem un micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.